Quédate mirando si quieres aprender a hacer estas deliciosas galletitas. En un bowl vamos a batir un cuarto de taza de manteca junto con un cuarto de taza de mantequilla. Agregamos un cuarto de taza de azúcar blanca y un cuarto de taza de azúcar morena. Seguimos batiendo hasta integrar y vamos a agregar un huevo. En una taza y media de harina vamos a colocar un cuarto de cucharadita de sal y media cucharadita de bicarbonato de sodio. Agregamos la harina en partes con la ayuda de una espátula. Lo mezclamos hasta unir todos los ingredientes y luego vamos a agregar media taza de gotas de chocolate. Lo integramos muy bien y con la ayuda de nuestras manitos vamos a amasar. Formamos bolitas del tamaño que desees, en este caso yo las hice rellenas de mantequilla de maní. Lo sellamos para que no se salga relleno y lo llevamos al refrigerador mínimo 2 horas. Luego en una bandeja lo vamos a hornear a 225 grados centígrados por 12 minutos aproximadamente. Y listo, nuestras galletitas súper suaves.